Tucaan ah vawlei nih chuahpimi zawtnak le hmualphonak phunzakip lakah a kan kham i thawngṭha bia phuannak ngeihnak caan ṭha kan petu Bawipa min thangṭha ko seh. Tuchun ah tampi lawmhnak kan nei ti kha van chim ṭhan ka rak duhmi a si. Vawleicung thawngpang chia phunkip lakah hin Khrih nih a kan dawtnak thawngṭha hi mikip te nih kan herh bik cem te a si i tutan ah Gospel Ministry International rianṭuannak hmangin hi bantuk in thawngṭha chimnak a ummi hi Pathian thluachuah ngan bik a si. Kan Chin miphun dihlak caah ramsung ramleng ummi vialte hna kan caah hin Pathian thluachuah nak nganpi a si ti zong kha pakhatnak a run chim ka duh. Chin Gospel Ministry International ca zongah thlacamnak in siseh, peknak in siseh, kan ti khawh tawk in rian ṭuanṭi ding zongah Jesuh Khrih min in kan in sawm hna. Zeiruangah kan ti siah cun minung hi harnak kan ton caan zongah, lawmhnak kan ton caan zongah, khoika hmun kan kalnak poah a donghnak taktak cu Pathian i tlaih lo cun a rak si kho lo i Pathian ṭhiamṭhiam kha a rak si zungzal caah tutan ah hin vawleicung ram thawngpang zong theih tampi nan rak duh cio hna lai. Thawngpang tampi vawlei um nain thawngpang vialte lakah thawngpang ṭha a rak simi kan Bawipa Jesuh Khrih le a thawngṭha hi caan pek hrimhrim in zumtu hna nih kan rak ngeih ding a si ti kha biahmaiṭhi run chim ka duh. Thawngṭha chim dingmi Baibal ca caang khat in Biakam Thar ah ka rel lai i ka relmi te kha hrilhfiahnak ka rak ngei cawh ko lai. Thawngṭha Luke Thawngṭha Luke a ngan 23 a hme 34 nak te kha Jesuh nih aa thawh i, Ka Pa, ngaithiam hna, an tuahmi kha zei a si ti awk an hngal lo, tiah a ti. Mah hi Baibal ca Bawi Jesuh Khrih vailam i an rak tah lio i a rak aunak aw pakhat te kha tutan ah run hrilhfiahnak ka rak ngei lai. Bawi Jesuh Khrih vailam ah an rak tah lio ah hin voi sarih a rak au. Voi sarih a rak au, vawlei in thil khuaruahhar pasarih a rak tlung. Cu a rak aumi pasarih lakah pakhat kha tutan ah chimnak ka rak ngei lai i a luancia cangmi kum 15 hrawng ah khan Hakha i camping kan rak tuah lio ah pakhat hnu pakhat in zan khat hnu zan khat ka rak chim bal i Jesuh Khrih vailam ah aunak pasarih kha zan sarih sung ka rak chim bal. A luancia cangmi kum 15 hrawng ah atu ah khan a pasarih cun ka chim lai lo i a pasarih lakah pakhat te kha ka pa an sualnak ngaithiam hna ti kha chimnak ka rak ngei lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih hi khuaruahhar taktak a sinak cu a konglam lehla lengmang tikah hin khuaruahhar a si. Bawi Jesuh Khrih hi a sualnak a kawl lengmang mi pawl nih hin Bawi Jesuh Khrih sining taktak, a nunning, a cawlcangh ning, a rianṭuan ning taktak an van theih taktak tikah anmah tu hi an i thleng lengmang. Tahchunhnak ah Hitler nih ralhrang khawngsawng a simi Hitler nih minung tam tuk a rak thah hna. Voihnihnak ralpi lio ah khan Judah mi zong tan ruk tiang a rak thah hna i nihin ni hrimhrim ah million ruk a rak thah hna tikah a philh in rak philh kho lo i ka hriamnam in ka ṭhawnnak in ka thazaang in ka thah hna lai i an ka ṭih lai i mah ti cun ka uk khawh hna lai, ka tei hna lai tiah ai rak ruah. Asinain Hitler nih minung tampi rak thah ko nain nihin ni ah Hitler kong a lehlami hna, Hitler kong a van theifiang deuhdeuhmi hna nih hin Hitler hi an zoh tikah huatnak thinlung an nei i ṭihnak pakhat hmanh zong an nei lo. An ka ṭih te lai a timi kha nihin ah hin ṭihnak an nei lo i Israel mi hna ralkap cheukhat nih cun Hitler kong kha study an tuah tikah e keimah ma cu lio ka rak um lo ca poi tuk tiah van a meithal an puah ti si. Chim duhnak cu Hitler kha ka tluk in a thazaang ṭhawnnak teinak hmuh ai rak i tim nain nihin ah tei kho lo i amah huatu an tam chin lengmang i dinhnak a ṭanhmi kha an tam chin lengmang an tam chin lengmang. Asinain Bawipa Jesuh Khrih cu tangdornak bakin he zeitluk an ti zongah a leh hna lo i vailam thah an rak tah lio tiang zong khan misual mi kanmah ruangah vailam an rak tah lio khan kaa khat ma holh lo i aa in bak i an nihsawhnak zong kha ai in i fung an tuk lio zong ai in i innak bakin vailam ah thihnak te a rak tangdornak ram ko na te in Bawi Jesuh Khrih kha kan tei tiah Rom ralkap nih an i ruah lai nain nihin ni ah an tei si loin Jesuh Khrih kong a vun ruatmi paoh an lung an i thleng thluahmah i Jesuh lei an ṭang thluahmah. Cucaah nihin ah dinnak kan timi ṭanh, dinnak timi le tangdornak ṭanh kan timi hi zeitluk in dah kan teinak a si. Isaiah ngan Isaiah chungah khan kan hmuhmi cu zeidah a si ti cun Isaiah par kua paruk ah khan a min panga a chim ning khan a min cu khuaruahhar a si lai ti. Mah ca khan Jesuh Khrih min khuaruahhar a si lai ti ti khan Jesuh Khrih min hi khuaruahhar bak a sinak cu a min hi khuachia te hna nih an rak ṭih i Luke a ngan pahra Luke Luke chung kan rak zoh tikah kan hmumi cu 72 a thlahmi hna kha an rak kir tikah Luke ngan pahra hme le sarih ah na min in khuachia kan ṭhawl, mizaw kan damter hna, na min in khuaruahhar kan tuah an ti. Bawi Jesuh Khrih min kha an van man tikah Bawi Jesuh Khrih min khan Paul nih thla van cam tikah mizaw an dam i Jesuh Khrih min hrimhrim kha khuachia nih an rak ṭih i amah Jesuh Khrih a min hrimhrim hin ṭhawnnak a rak um caah hin khuaruahhar bak min khuaruahhar bak Bawi Jesuh Khrih hi a si. A min hrimhrim ah khan ṭhawnnak a rak um. Cun lamkaltu a ngan pali a hme 12 kan zoh tikah vawleicung min vialte vawleicung mi vialte lakah hin vawleicung minung khamhtu dingah Pathian nih min a pekmi vawleicung minung khamhtu dingah Pathian nih ṭau in a hluimi cu kan Bawipa Jesuh lawnglawng si a ti. Hallelujah. Bawi Jesuh Khrih lawnglawng khamhnak ding minung kan khamhnak ding a hluai caah khuaruahhar bak a si i Jesuh Khrih hi khuaruahhar bak a si. Cun Bawi Jesuh Khrih hi khuaruahhar a sinak cu a konglam hi an van theih tikah Jesuh Khrih kong hi an van fian tikah zei bantuk misual nu le pa nih an chimh khawh ti hna lomi khua ram zong nih an let cangmi hna misual zong nih Bawi Jesuh Khrih an i van ton taktak tikah a khamhnak thawngṭha an van theih tikah an i thleng bak i Jesuh Khrih he ai tong ai thleng bakmi hi minung tam tuk Bible cang zong kan rak hmu nai. Paul zong kha Khrihfa do i a rak kal cuahmah lio ah khan Bawi Jesuh Khrih he an i tong i Damascus hauka bak ah ai thleng i Paul Paul zeicah na ka hrem hodah na si ti na hrem lengmang mi Jesuh Khrih pei ka si cu a ti. Paul kha a nunnak thlen a rak duh tuk ko. Ai thleng kho lo. A nunnak i thlen a duh tuk caah nawlbia zulh ai rak i tim i Moses nawlbia ning i ka nun khawh a si cun ka lung kai thleng te ko lai ti a rak ruahmi a si. Judah phunglam cu a ṭanh tuk ruangah kan Bawipa Jesuh Khrih zultu kha a rak hrem hna dingmi kha rak si i minung lei bakin Jesuh Khrih he minung lei a lung ai thleng kho ti lo dingmi kha Jesuh he an i van ton te a lung ai thleng. Nihin ni zong ah hin Jesuh Khrih ai tongmi bak he an i thleng bak tikah hin Jesuh Khrih hi khuaruahhar bak rak si ko ti hi fiang tein kan rak hmuhmi a si. Cun amah a van zummi paohpaoh hi zungzal nunnak an nei hoi. Johan a ngan hlei thawngṭha Johan a ngan panga a hme 24 nak kan zoh tikah kan hmuhmi cu Pathian Fapa a zummi cu zungzal nunnak an nei. Anih cu thihnak in nunnak ah an lan cang a ti. Johan kuat khatnak zongah kan hmuhmi cu a ngan panga hme 13 ah Pathian Fapa zummi cu zungzal nunnak nan ngei cang ti nan i hngalh khawhnak ding ah ca kan kuat hna ti. A pungsan cu amah Bawi Jesuh Khrih kha a thawngṭha bik an van theih, an van zumh bak ah khan zungzal nunnak an ngeih chih caah khuaruahhar taktak a si mai hi. Khuaruahhar sinak bak a si. Bawi Jesuh khuaruahhar sinak bak a si. Cucaah cun Bawi Jesuh Khrih khuaruahhar sinak tampi lak tam chim dingmi tampi a um lai. Khuaruahhar sinak pakhat zong cu an min in thlacam tik bak an Pathian nih mi a leh. Cucaah cun Bible ca kan rak zoh tik nan hmuhmi cu Johan a ngan 14 a hme 13 ka van rel law pa sunparnak a langh khawhnak dingah Jesuh Khrih min in thla a cammi paohpaoh kha Nan thlacamnak pek nan si lai ti. Bawipa min thangṭhat seh. Nihin ah vawlei cung ah min tampi kan um ko cu. Asinain anih min in aho min hmanh in thla va cam hmanh law Pathian nih an pe theng hna lo. Asinain Bible ca kan zoh tikah Jesuh min bak i thla kan nan cam cu an pek lai ti caah a min zong hi thlacamnak a hmanmi cu khuaruahhar bak a si. Jesuh Khrih hi khuaruahhar bak rak si. Cucaah cun a caan caan cun thla nan cam tikah hin Laimi vialte hmun kip a ummi hna thla nan cam tikah hin pakhat van chim ka duhmi cu a donghnak ah Jesuh min in te nan timi khi hmual rak ngei tuk. A cheukhat cu thla kan cam tik a donghnak ah hin Jesuh min in ti loin nangmah bochan in thla kan cam kan Pathian ti hna kan ti tawn. A caan caan ah cun lawmhnak in thla kan cam kan Pathian tiah kan ti kan donghter tawn. I miphun dang nih thla an cam tikah kan Pathian ti kha an chim theng lo. We pray in Jesus name. Jesuh min in thla kan cam. An hei ti ko. Kan Pathian timi hi Laimi nih hin kan rak hman tikah hin mai hi Laimi hi thawngṭha a rak kan chimh ka ah Carson nu le pa nih Laitlang ah kai in thawngṭha rak kan chimh ka ah hin donghnak amen kan rak theih lo ruangah hin kan Pathian tiah kan hun ti tikah amen nan ti lai tiah a rak kan cawnpiak ma si maw? Zeitindah si nihin ah kan hmanmi cu a donghnak ah hin Jesuh min in thla kan cam ti khi a taktak za ko. Zeicah thla kan cam tikah bia kan ruah lengmang mi kha Pathian a si. Kha Pathian sin thla kan cam tikah bia kan ruah Bawipa cucu nangmah nih thluachuahnak rak kan pe. Bawipa nang nih kan ram damter ko. Bawipa nang nih innchungkhar khar zong hi nangmah nih lam kan hruai ko, thluachuah kan pe ko. Thla kan cam, thla kan cam tikah bia kan ruah lengmang ka Pathian a si. A donghnak ah kan hi vialte Jesuh min in thla kan cam ti ding ka si. Amen ti ding ka si. Asinain Jesuh min thla kan cam, kan Pathian ti kan hun ti ṭhan ni khi biahlei deuh khi kan Pathian timi khi a si. E cucaah cun ka run chim duhnak cu kan amen ai rual khawhnak ding a rak kan cawnpiakmi si lai tiah ka ruah i I ka run chim duh deuhmi cu Jesuh min in thla kan cam timi ah kan hmual a um. Mah cun Jesuh min thla cam tikah mi pakhat nih thla cam tikah a donghnak ah Jesuh min ai tel lo a si ahcun amen hmanh khi pek tlak a si lo tiah ka hmuh. Zeicahtiah cun Jesuh min in thla nan cam lai tiah a kan cawnpiak Baibal nih. A kan cawnpiak tikah cun Jesuh Khrih min in thla kan cam. Jesuh Khrih min ah ti zong si lo. Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pathian. Zei ruang dah Jesuh Khrih min min hman a kan fial kan ti cun Pathian mitheih kan sinak hi amah Jesuh Khrih bak kan a si. Amah Jesuh Khrih khamhnak thawng biatak na von theih fiang a thiang thlarau bawmhnak thawng na von zumh tikah Pathian mittheih a nai cang. Pathian fa a rak si lomi kha Pathian fa nai cang. Satan fa kha Pathian fa nai cang. Nai cucaah cun a tawinak kan cun Jesuh Khrih bak ah khan Pathian an theihmi kan si caah thla kan cam tik zong ah hin amah Jesuh Khrih min hman a kan fialnak a si caah hin Jesuh hi min hi khuaruahhar bak a si ti zong kha wonderful name. His name is wonderful timi kha von chim sap ka rak duhmi si. Cu tikah hin hi kan Bawipa Jesuh Khrih kong he pehtlai von chim ṭhan ka duhmi cu vailam ah rak au tikah hin hmawcere i lungfim lo i a au bantuk khi a si lo. An chimmi hi lungfim lomi nih an aumi khi an an fimmi sullam a nei lo. Kan Kawlram hi kan ram uknak ai van tuaitam hnu hin Minung tampi hi thinlung lei zong ah hin harnak a tuarmi, taksa lei zong harnak a tuarmi an tampi i kanmah kan inn atu kan umnak inncung hi cozah rianṭuan a si i a tang pakhat hi tanghra siam a si i an lung a rawk tuk. Kan ram a dam lonak an ruah tikah kan ram a ṭhat lo le a cawlcangh nan zoh tikah nitin te mi an thih thong an tla an zoh tikah an lung a rawk tuk i anmah zong cu zung an kai lo i tiin an molh veve. Pakhat cu tanghra siam ah si a molh chawnh awk a ṭha ti lo. A cung kan inn cung lei bik pakhat zong cu zan ah na au lengmang tawn. I a aumi hi ngaih tikah hin lungfim lo bantuk a si caah hin sullam a ngei lo. Anmah Kawl miphun an si, thla ka campiak tawn hna. Bawi Jesuh Khrih vailam i aunak kha bantuk i lungfim lo aunak kha si loin sullam a ngei dih i a pakhatnak ah a rak aunak hi zeitindah au kan ti tu Bible ca ka relmi ka pa an sualnak ngaithiam hna tiah au a ti. Luka ngan 23 a hme 34 ah. A pahnihnak ah tuchun ah Na nunnak cu paradise ah a um tiah a au ṭhan. Misual pa khat lei an thlaimi hna kong ah khan a au tiah Luke ngan 23 hme 43 ah ṭial. Cun Johan ngan 19 hme 26 kan zoh tikah minu na fa khi, mipa na nu khi tiah au ṭhan. Matthai ngan 27 hme 46 kan zoh tikah ka Pathian, ka Pathian zeicahdah na ka hlawt tiah au. Johan ngan 19 hme 29 kan zoh tikah ka ti a hal tiah au ṭhan. Johan ngan 19 hme 30 kan zoh tikah a dih cang tiah au. Luka ngan 23 a hme pakhat in kan van rel thluahmah tikah ka pa na kut chungah ka thlarau kan pek tiah au i Bawi Jesuh cu kha voi sarih au hnu khan a thi colh. Kha aumi kha sullam an nei dih i a pakhatnak a aumi kha tuchun kan chim dingmi si caah ka pa an sualnak ngaithiam hna ti aumi ka si. Zeicahdah mi hi biafang kan an sualnak ngaithiam hna ti a au kan ti si cun Bawi Jesuh Khrih siangpahrang vialte lakah siangpahrang a simi Pathian Fapa bak a simi khamhtu kha an hngal lo i an zum lo i vailam ah an tah. Bawi Jesuh kha aho si ti an hngal lo caah khan vailam ah an tah. Ka pa an sual ngaithiam hna. Mi fapa aho a si ti an ka hngal lo, an sual ngaithiam hna. Tiah Bawi Jesuh Khrih a au i cucaah cun minung nih khan an sualnak kan sualnak kha kan i rak thei lo ruangah ka pa an sualnak ngaithiam hna tiah pakhatnak aunak a si. Minung nih in midang sualnak va hmuh cu fawi te nain mah sualnak i hmuh cu a har tuk. Na hawikom zong kha an sualnak na hmuh a fawi te ko lai nain innchungkhar kha zong na nupi na va an sualnak na hmuh kha a fawi te men lai. Midang sualnak va hmuh kha na rianṭuanpi hawi zong a fawi te men lai nain nangmah sual i hmuh kha a har. Mah le mah sual i hmuh hi Pathian nih a duhmi a rak si. Midang sual hmuhnak ah khan thluachuah um lo i mah le mah sual i hmuhnak ah khan thluachuah um. Jesuh Khrih nih ka Pa an sual ngaithiam hna timi zong hi minung nih khan midang sualnak kha an hmuh i anmah sual kha an i hmuh ti lo caah ka Pa ngaithiam hna rak timi a si. A taktak ahcun mi hi sual hmuh kan timi hi a taktak ahcun nun thlennak ding ah step pakhatnak bak a si. Cucaah nawlbia pek kan rak si zong hi minung nih kan sual kan i hngalnak ding ah pekmi rak si. Khamhnak kan timi ah hin a taktak ah original sin timi sual hram ai rak i thoknak i fian lo hin khamhnak i fian kho si lo. Khamhnak i fian lo hin zumhnak um kho lo. Zumhnak um lo hnu in hrinṭhannak timi um kho lo. Cucaah minung tampi nih kan ruah tawnmi cu a he sual kan misual kan sinak cu i hngalh a hau. Bawi Jesuh Khrih nih a kan khamh ahcun za cang ko cu kha kan hngalh za ko cu tiah kan rak ti a rak si hrimhrim lo. Sual kong i hngalh fian lo an khamhnak kong hngalh fiang bak a si lo. Hrinṭhan khawh bak a si lo. Cucaah cun Jesuh Khrih nih a kan khamhnak le a kan dawtnak taktak kan hngalh khawhnak dingah a pakhatnak ah misual kan si kan i hngalh bak a duh caah nawlbia zong a rak kan pek i Cu nawlbia kan timi cu Roma ngan pathum a hme pakul kan rak zoh tikah nawlbia zulhnak thawng ahohmanh thiam a co khomi an um lo ti. Nawlbia zulhnak thawngin ahohmanh Pathian sin a phan khomi an um lo ti. Nawlbia nih ai tinhmi cu minung an sualnak hngalhter ko ti. Minung sualnak hngalhter ko seh. Roma ngan pasarih a hme pasarih zongah nawlbia nih ai tinhmi cu vancung kai hna seh ti kha si lo. Nawlbia nih ai tinhmi cu miding ah chuak hna seh ti kha si lo. Nawlbia nih ai tinhmi cu misual kan si ka hngalhter khi a si e ti. Cucaah cun nawlbia nih ai tinhmi cu misual kan si i kan hngalh kha si i vancung kan kainak ding ka si lo i vancung kan kainak ding cu amah Bawi Jesuh Khrih bak ka si. Bawipa min thangṭha seh. Minung tampi nih kan i palh tawnmi cu vancung kainak ding ka hi amah nawlbia in kan ruah tawn i miding Pathian min muah miding bak kan sinak ding cu mahi nawlbia kan zulh khawh cun miding kan si lai kan zulh khawh lo cun miding kan si lai lo i tiah kan ruah tawn i asinain hi nawlbia nih ai tinh bak misual kan si hngalhter a si. Kan dinnak cu amah Jesuh tu kha si. Vancung kan phaknak cu amah Jesuh tu kha si. Lam a si, nunnak a si, biatak a si. Cucaah cun nawlbia kong he pehtlai in Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy mah hi pathum pali bak kha ukli hi rak rel law nawlbia hi 603 nan hmu lai. Mah cucu nawlbia 613 cu keimah zong nih cauk in ka rak chuah bal Bible caang te te ka rak khenh dih bal. A luamcia cangmi kum 20 hrawng ah minung tampi nih mah hi nawl Judah mi hna phungbia a si ti an ti. Nawlbia thamtham cu Pathian nih pek cu pahra lawng pe si ko cu tiah kan ruah sual tawn. A rak si hrimhrim lo. Moses kha Sinai tlang ah a kai i Pathian nih bia ruah. Moses chimh hi ṭial ti. Moses nih a ṭial. Moses hi ṭial a ṭial. Moses hi tin ṭial a ṭial. A ṭialmi kha zaten 613 tu si. Sinain amah Pathian bak nih a ṭial mi cu Pathian dang na bia lai lo. Cun Pathian min a sawhsawh na chim lai lo hei ti bantuk. Cun Sabbath ni na hman lai hei ti bantuk. Na nu na pa na upat hna lai, fir lai lo, lih na chim lai lo, mi na that lai lo, nupa sual na tuah lo ti bantuk pahra kha Pathian nih lungtlap pan hi a ṭial i ṭial cia bak in Moses kha a pek. A tawinak kan chim cun Moses nih Pathian nih a chim i Moses nih a ṭialmi kha 613. Amah Pathian nih ṭial cia ti a pekmi kha pahra. Kha chungah khan nawlbia tiah Bible nih a ti lengmang tikah khan nawlbia pahra ti zong kha a ti theng lo. Nawlbia 613 ti zong kha a ti theng lo. Roma ngan pathum hme 20 ka ron relmi zong ah khan nawlbia zulhnak thawngin ahohmanh Pathian hmai miding an um bal lo ti ahohmanh a hlan zong an um bal lo tinak si cu mu. Ahohmanh timi ahcun Paul te hna chan zong khan rak si cu. Ahohmanh timi ahcun khi amah Moses san hrim khan rak sang cu. Nihin ni kan chan tiang timi ahohmanh timi biafang nih a huap dih. Ahohmanh an rak um bal lo a ti tikah hin nawlbia pahra ti a ti lo. Tawinak an maw? Cucaah cun kha biakam lu na pekmi nawlbia kha vialte a tam tukmi kha James pahnih James a ngan pahnih a me pahra kan rak zoh tikah cun nawlbia pakhat na buar ahcun a dihlak buar a si ee a ti. Tahchunhnak ah holh dang kan chim si ahcun lih chim hlah te nawlbia na ti i voi khat te lih a chim si ahcun a za tein a buar dih pahra zong a buar i 613 zong a buar tinak a si. Cucaah cun a tawinak kan chim si cun hi nawlbia pek a rak si zong hi minung nih misual kan si kan i hngalnak ding ah pek a si i zeitik in dah misual kan rak si kan ti si cun Psalm number 51 caang anak kan vun rel lengmang tikah kan nu pachung in sual i pawi ṭhat lonak rak hrinmi ka si ti caah kan nu pasung bak khan thi kan i rak chem lio khan sualnak kan tuah kho rih lo natein misual kan rak si i Roma ngan panga a hme 12 a ti ṭhanmi cu Rom ngan panga a hme 12 a ti ṭhanmi cu mipa pakhat sual ruangah mi vialte hi misual ah misual an si ti. Mipa pakhat nawl ngeih lo ruangah mipa pakhat sual ruangah mi vialte hi misual ah an i cang ee ti. Cun sual nih cun thihnak zong ai ratpi ti Bible ca. Cucaah cun tawinak kan chim si cun kha sual timi kha mi vialte nih khan kan nupa chung khan kan rak chuahpi dih caah khan kan chuahka bak hin minung a khamhnak khamh a herhmi lawngte kan si. Khamh a herhmi lawngte kan si. Mirang zong nih khamh an herh. Minak zong nih khamh an herh. Mi aihre zong nih khamh an herh. Mi vialte nih hin khamh kan herh ruangah cu kha sual timi kha minung nih kan i rak i chuahpi cang caah khan khamh kan herh. Cucaah cun atu sualnak kan timi lihchimnak, ziarngeihnak, mithahnak, zuritnak, hruhru hrangrang i ana tingnak, ṭhatlonak kan timi vialte zong hi a theitlai si. Sual le theitlai bak si. Sualnak va tuah i phehnak, mi va puhnak, kha vialte kha zei si? Sual in ai rak thawkmi si. Nu pakhat nih Pathian rian Pathian dawtnak Pathian rian ka ṭuan hlan Pathian dawtnak ka rak theih ka hrawnghrang ah hin nu pakhat nih a rak timi cu ah lihchim thamtham cu sual si lo ta minung cu hei hleng lengmang lo la hei hleng lengmang ko hna law ziah ma ti cun na chim te nin ti si ahcun hei i pheh lo si ko cu ti mah cu cup tluk ṭha mim lo mi zong kha an kong va thangchiat lengmang ko hna asin an in van hal te kha i pheh lo si ko cu cu phisinak rak hman mah cu cu Khua ka ruah tawn i cu zong cu sual si. Sual bak si. Cu ruang cu a tawinak kan sim cun zeidah si khakha sual i theitlai si. Mah ca cu sual i theitlai si caah khan mah ka kha misual kan si kha minung nih kanmah sual ca kan i hngalh ti bak lo caah khan nawlbia kha a kan pek. Nawlbia kha a kan pek. Cucaah cun minung hi nawlbia a kan peknak kha misual kan si tiah kan i thei hoi ti lo tikah Jesuh Khrih zei ti? Biakam hlun ah nawlbia kha vialte kan pek ding hnuah Jesuh Khrih zeidah a ti ṭhan? Farasi mi cawnpiaknak kha nawlbia ning kan nung kho ti nan ruah. Kha kei Pathian Fapa fa nih rak rami ka si i kha kan Pathian nawlbia kan pek ṭhan hna lai. Na bel khati le an in chit ah an in beng ah khati le chit cawnpiak hna. Na mit khati lei na mit mu khati lei le se na mit khat lei na an sual ta cun le se khoi law va hlonh ko tiah a cawnpiak hna. Na ral pawl va dawn hna a cawnpiak hna. Na angki leng nin lakpiak angki chung va pe hna a cawnpiak hna. Meng khat nin kal piak meng hnih tiang va kal tiah cawnpiak hna. Makha kha Jesuh cawnpiaknak pei si cu na ral va daw hna timi te hna zong hi cun khat lei nin peng khat lei set ru timi te hna zong hi kan zulh awk a si tiah kan ti hoi hoi. Mah kha zei ruang ah si Pathian bia kan theih lonak a thei tlai si. Kha ka tam tam cu Jesuh Khrih nih misual an si hi i hngal hna seh tiah cawnpiak hna si. Na ban khat te lei nih an sual cun tan la hlonh timi te hna hi let tuah bak in kan tuah lai ti seh law nihin an ban lo ummi hi minung paisa dah kan si lai. Kut khat the lawng bak kan si dih lai. Ka zum bak kut khat lawng the kan si lai vawlei cung minung. Kut hnih an ngeih bak a si ahcun a har bak lai. Na ban khat lei nih an sual ta cun tan la hlonh a si tikah cun a khat lei nih a sual ta an tan hlonh cun khat lei sual zong ah hlonh ve si lai caah khan kut hnih hrimhrim zong hin an um theng hna lai lo. Mah kha Bible cawnpiaknak si. Cucu hi Bible cawnpiaknak hna hi a si ahcun kan zulh ding si maw? Bible ca cu Pathian bia pei si cu a si a hmaan. Sinain Bible ca nih chim duhmi a nei. Cu bantukin nawlbia nu kha kan zulh khawh rua tiah Farasi mi nih kha an i ruah caah kha nawlbia nih nan nun khawh si cun khan a ban kha an suah cun tan hlawt a timi si. Kha kong he pehtlai na ral pawl va dawn hna ti zong a chimmi si. Na ral pawl va dawn hna ti tikah meithan ka zong in tinak si lo. A chim duhnak cu zeidah a si? Khakha Farasi mi nan thei hoi lo. Zulh na tim hoi, na an zul kho lo, an zul kho lo. Jesuh nih nawlbia pungsan in amah ka bak a chuakmi a rak cawnpiak hna zong kha an sual se na hngalh khawhnak dingah a rak cawnpiak bakmi hna si. Zeicahdah mi hi a cawnpiak hna ti cun an sual an i hngalh lo a si ahcun anmah tuahsernak hin vancung ka an i tim sual lai ti a phang. An sual ning hngal lo cu nawlbia kha a thiang tuk mi si mak kha a kan zulh khawh lai ti an i ruah sual lai ti a phang. Kha tikah cun Jesuh Khrih nih a van cawnpiak hna tikah cun mah hi nawlbia hi misual kan si i hngalhnak dingah cawnpiakmi a si i miding kan sinak dingah nawlbia pekmi si lo, miding kan sinak dingah pekmi cu a Fapa Bawi Jesuh Khrih lawnglawng si. Hallelujah! Cucaah cun hihi kan zulh khawh zulh khawh lo ti ka si loin nawlbia kha pakhat buar zong a dihlak buar a si cang caah Bible ca kan zoh tikah vawlei cungah hin miding pakhat hmanh lo, pakhat tak hmanh lo ti tiang Bible nih rak timi si caah tu ka run chim duhmi zei dah si ti si cun hi nawlbia in ai tinhmi kha misual kan si hngalhter ka si. Mah kha ca khan Bawi Jesuh zong nih ka Pa an sual ngaithiam hna a timi kha kha original sin timi chuahpimi sual kha an rak hngalh lo ruang khan ngaithiam ko hna ti kha Bawi Jesuh na rak aunak si. Bible ca hin Pathian min hman minthang pathum ka van chim hna lai. Pakhatnak ah Pathian min hman min minthang cu David a si. David siangpahrang hi Pathian nih chiti a rak thuhmi, a rak thimmi bak a si. Pathian mithiang a si. Sihmanhsehlaw Psalm number 51 caang ah a ṭialmi ah khan ka nu paw chungin misual ka rak si ee. Sual i pawi i ṭhat lonak a hrinmi ka si ee, a ti. Cun Isaiah, Isaiah prophet, Pathian prophet ngan a si. Bible ca chungah a ṭial Genesis biathlam tiang an ṭial tikah hin Isaiah tluk i catam a ṭialmi an um lo i Pathian nih Isaiah sinah a rak phuanmi biathli hi a rak mak tuk. Jesuh Khrih vailam an tah lainak te hna, a chuahnak kong te hna zong a rak chim dih cang. Jesuh Khrih a chuah hlan kum 700 hrawng ah catial zong ah hin uk khat bak ahcun Isaiah a tam bik. Isaiah ngan paruk a me panga zei ti ti cun e Pathian kha a hmuh i a thian ning ka hmuh i vancungmi nih an rak thangṭhat ning ka hmuh tikah e ka lo cang ka lo cang kei mithiang mithiang ka si ṭung lo sual pek ka si ka umnak minung zong hi an sual ka lei hrimhrim a thurhnawm tuk Pathian a van hmuh tikah a sualnak ai hmu. Peter kan zoh tikah Peter a ngan Luke a ngan panga hme pariatnak kan zoh tikah Jesuh Khrih zultu kha lawng chung an um i Peter kha Jesuh Khrih nih na lawng kha tithuhnak ah hei chep a ti. Tithuhnak ah lawng kha hei chep ti nga tam tuk a tlai. Zan khuadei sur an chep nan ngan tlai lo asinain Bawi Jesuh Khrih bia a zum i Bawi Jesuh Khrih bia i a van cheh tikah khan nga tam tuk an tlai i Bawi Jesuh nih nga tlai mi a van hmuh tikah kai lawm ti a va la lo i a khuak bak ai bil i thla cammi cu Bawipa kei hi misual ka si ka kal tak ko a ti. Kei cu misual ka si ka kal tak ko. Bawi Jesuh Khrih nih a kal tak maw? Kal tak hlah. Bawi Jesuh nih cun misual ka si ti ai hngalmi tu kha a rak dawt chin lengmang hna. Hallelujah. Misual ka si ti a rak hngalmi kha a rak dawt tuk hna. Nihin ni zong ah hin a biapi bikmi cu kan ram nih kan herh bikmi dinnak si. Kan ram nih kan herh bikmi dinnak a si i cucacun mi hika zawn ah hin hi dinnak hi mi nih an van theih fiang tikah cun mi pakhat nih khan a sualnak van hngal tik e ziah ka palh ṭung timi khi a chuakmi si. Cucaah cun hika ah Bawi Jesuh Khrih nih ka Pa an sualnak ngaithiam hna ti aunak cu minung nih hin misual kan si hi kan i rak thei lo ca si. A pahnihnak ah a aunak kha zei ruang dah si ti a cawnpiaknak aa nunpi. Bawi Jesuh Khrih nih a cawnpiaknak ai nunpi. Cucu Jesuh Khrih nih zeitindah a cawnpiak ti si ahcun Jesuh le cawnpiakmi hna cu na ral pawl hna caah thla va cam tiah cawnpiak hna. Na ral pawl hna caah thla va cam tiah cawnpiak hna caah Bawi Jesuh Khrih kha a ral pawl nih an van tlaih i fung an van tuk i vailam an tah tikah khan a ral pawl hna caah thla cam. Kha a ral pawl hna thla cammi kha vailam an tah hlan ah hin a cawnpiak hna kha i rak nunpi. A tawinak kan chim cun zu ri hlah tiah cawnpiak hna i amah a titu pa kha a ri lo. Nihin ah hin kan herh bikmi cu ramsung ramleng mi hna kan ram a damnak dingah kan ram a ṭhat ṭhannak ding zongah kan herhmi cu mino vialte hna zong nih kan herh bikmi cu mi zuritnak a si. Zurit bu i ral doh pah, zurit bu i rianṭuan timi kha teinak a rak si lo maka kha. Cu caca tawinak kan rak sim si cun zeidah si ti cun a cawnpiaknak kha amah hrimhrim nih khan aa nunpi. Ni na kha kha bia kha kan herh bakmi si kan ram ah hin. Cu ruangah nu le pa hna nan fale kha nan cawnpiak hna tikah kha nan cawnpiakmi hna kha nanmah nih nan i nunpi a si ahcun Pathian nih thluachuah an pek hna lai. Nan fale zong nih an in sung bak hna lai. Ṭhatnak tuah tiah na cawnpiak lengmang hna, a chimtu pa nangmah nih ṭhatnak na tuah a hau. Dawtnak kan neih awk a si tiah pulpit he phung na chim, a chimtu pa nangmah kha dawtnak na neih a hau. Mi zaangfahnak, sifakmi hna kha va zaangfah hna tiah na cawnpiak hna. Nangmah kha zaangfahnak na neih a hau. Harnak a tongmi hna kan bawmh hna lai ti na cawnpiak hna. A cawnpiaktu nangmah zong kha bawmhnak thinlung na neih a hau. Pastor pakhat pa pakhat nih cawnpiak rak thiam te rak cawnpiak hna an timi cu kha an member ah mithi pakhat um tikah Ah, nan ngaihchia hlah. Vawlei cung thamtham cu kan khualtlawnnak pei si ko cu. Vancung ah pei kai ko lai cu. Ziah nan ngaihchiat? Vancung kai cu i lawmh awk pei si cu. Nan ngaihchia hlah, ṭap hlah u. Van ah kan i tong ṭhang ko lai tiah cawnpiak hna ti si. Ah, cawnpiaknak ṭha tuk pastor pa cu an ti. A ṭapmi zong kha a nihter dih hna. Asinain a cawnpiaknak thlakhat hrawng ah khan amah a fapa thi an ti. A ṭap lengmang maw ka fapa ka celh lo ning a ṭah a ngaihchiat tuk. An ngam kho ti lo. Khrihfa pa nih an va ngam an ngam kho ti lo ti si. Zei he nangmah kan nu lei ah midang fa an thih tikah khan phung na chim i fa hna kan i tong lai na ti i kan hna ngam tuk i atu na fapa thih tikah ziah ma ti na ṭah kun tiah Khrihfa pa nin va hal i midang fa thi le ka fa thi cai lo ṭung lo tiah ti ti si. Mah kha zong kha a cawnpiak ai nunpi lo ti nak si. Nihin an cawnpiaknak kha kan thiam ko asinain kan i nunpi maw? Nai nunpinak bak ah khan Pathian an hman lai mak kha si. Cucaah cun a tawinak kan chim sia cun Jesuh nih zeicahdah mi hi thlacamnak kha tuah? Amah nih khan na ral pawl hna ca thlacam a cawnpiak hna ca khan amah Jesuh Khrih kha thlacamnak si mi hi a cawnpiaknak ai rak i nunpinak a si. Cun a pathumnak ah zeicahdah vailam cungah ka pa an sual ngaithiam hna ti a si cun minung nih kan herh bikmi hi sual ngaihthiamnak a si. Mi vialte nih kan herh bik hi ngaihthiamnak a si. Ngaihthiamnak timi cu Pathian nih a rak kan ngaihthiamnak a si. Pathian nih a rak kan ngaihthiamnak kan herh bikmi si. Cucaah cun nihin ah hin Pathian ngaihthiamnak hi mi vialte nih kan herh dih caah Bawi Jesuh Khrih nih a kan nawlpiak. Cu tikah Bawi Jesuh Khrih hi Hebrew ngan pakuanak kan zoh tikah a hme 12 kan van rel tikah hmunthiang bik pa umnak ah khan Jesuh Khrih cu a kal i kan sualnak ngaihthiamnak ding ah tuufa thi siseh meh thi siseh ai put lo i amah thi theng te kha ai put i khamhnak a kan serpiak a ti. Hallelujah. Thla kan campiak lawng si lo, vailam cung in ka pa an sualnak ngaithiam hna a ti lawng si lo. Amah thi theng bak kha ai put i ka pa an sualnak ngaithiam hna a ti. Hebrew ngan 17 a me 10 kan rak zoh tikah Pathian nih Fapa Jesuh Khrih thisen car an zoh tikah ai thawh i an sualnak le an ṭhatlonak cu kai cinken ti lai lo a ti a ti. Hallelujah. Kolosa ngan pahnih a me 14 ah an sualnak ngaih kan sualnak a kan ngaihthiam a ti. Hebrew 10:17 ah an sualnak le an ṭhatlonak kai cinken ti lai lo. Cucaah cun nihin ah Bawi Jesuh Khrih nih vailam ah thla kan campiak. Vawlei cung ah kan um lio khan thla kan campiak. Nihin ah kei ka hna ngamnak bikmi cu harnak kan ton caan zongah lawmhnak kan ton caan zongah ka hna ngam bikmi cu Bawi Jesuh nih thla campiakmi kha keimah ka si ti kai theih. Dawtmi le nau hna, Jesuh nih thla an campiak. Thlacampiaktu na ngeih lo zongah, thlacampiaktu hawikom na ngeih lo zongah, thlacampiaktu pastor, evangelist na neih lo zongah Bawi Jesuh nih thlacampiakmi kan si. Jesuh Khrih nih thla kan campiak, vailam cung tiang khan thla kan campiak. Ka pa an sualnak ngaithiam hna timi kha midang an si lo, nangmah le keimah kan si. Pathian dawtnak theih timi cu Jesuh nih misual a dawt tiah va thei kha si lo. Pathian dawtmi cu keimah bak hi ka si ti theih kha Pathian dawtnak theih si. Cu bantukin ka minung nih kan herh bikmi sual ngaihthiam, Pathian ngaihthiamnak ka si caah ka pa an sual ngaithiam hna te thlacamnak si. Bawipa min thangṭha seh. Cun Bawi Jesuh Khrih hi a donghnak ka van chim ka duhmi cu thlacam nun a ngeihnak kha si. Bawi Jesuh Khrih hi thlacam nun a nei bak. Dr. Thisen nih cun, theologian minthang Thisen nih cun, vawlei cungah a um lio ah khan Bawi Jesuh cu a phungchimnak in a thlacam a tam deuh ee a rak ti bal. Mark a ngan pakhat a me 35 kan zoh tikah Jesuh Khrih cu dei hlan bak a tho i a ti. Khua dei rih lo. Dei hlan a tho i a ti. Lai Bible kan zoh tikah cun dei ka ni chuak ni chuak hlan deuh a ti. Ka dang Bible cun dei hlan. Khua ceu hlan bak khan a tho i khualeng hmunking ah ti hmunking timi cu thawngpang a than lonak khi mah ah khin thlacam awkah a kal e. Jesuh Khrih thlacam nun a nei. Cu bantuk in ni na Jesuh zultu vialte, Jesuh zumtu vialte hi nan phaknak hmun kip ah thlacam nun nan ngeihnak dingah thazaang run pek rak tumi a si. Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih a nun bak cu thlacam nun bak a rak si. Zei bantuk thil na tuah paoh ah Pathian sinah thla na cam hmasa ding hi Bawipa duhnak a si. Cu ruangah tutan thawngṭha kan rak chimmi cu ka pa an sual ngaithiam hna ti a rak aumi kha a pakhatnak ah minung nih hin kan sual kan i theih lo caah an sual ngaithiam ko hna a tinak a si. A pahnihnak ah a cawnpiaknak ai nunpinak a si. Na ral pawl hna ca thla va cam u a timi kha amah nih thla a campiak hna nak a si. A pathumnak ah khan minung nih kan herh bikmi hi zeidang si lo. Vawleicung fimthiamnak le chawleva pakhatnak kan herhmi si lo. Kan herhmi cu Pathian ngaihthiamnak kha kan herh. Pathian ngaihthiamnak kha kan herh pumpak in. Cucaah cun ka pa ngaithiam hna ti. A thisen te put rih a ti Hebrew sungah. Cucun Pathian an ngaihthiam cang. Cucaah cun Bawipa kai lawm tuk. Nangmah duh ning in ka nung ve cang lai. Bawipa kai lawm tuk. Na ka fialmi ka tuah ve cang lai tiah Bawipa sin thla cam cang peng cang ko. A donghnak ah thlacam hrimhrim kha Jesuh an nun ai rak an nunpi mi a si. Cucaah cun vailam tiang zong ka pa an sual ngaithiam hna tiah rak cammi kha a si. Thawngṭha ngaitu nan zate cungah Pathian thluachuah nam ko seh. Tampi lawmhnak ka nei.